Cela fait près de 3 mois que nous voyageons à travers les États-Unis en camping-car. Nous, c'est Morgane, Noémie et notre fille Eleanor, 5 ans. On avait ce rêve depuis longtemps, partir à l'aventure sans contrainte de temps et découvrir l'Ouest américain autrement. Voyager en camping-car, c'était l'occasion de ralentir, de vivre au rythme de la route et d'être toujours au plus près de la nature. Mais c'était aussi un choix de cœur, offrir à Eleanor une expérience unique, pleine de découvertes, d'émerveillements et de souvenirs qu'on gardera toute notre vie. Nous avons décidé de créer cette chaîne pour partager notre aventure et qui sait, peut-être vous convaincre de partir vous aussi. Abonnez-vous et embarquez avec nous sur les routes des États-Unis.